Hai tabuk, মেঘ দেখে কেউ করিস নি ভয়, আড়ালে সূর্য হাসে। Wngya khe ba, chumuino nugwi ta kiridi. Chumuini uklogo sal mwnwi tongo hwnwi hwnmani. Abo chwng proverbs hwngo abono do. Wngya khe ba bono chwng kok kholobwi swijaknai hwno. Hwnkhe nwng abono twi tamo bujikha? Just explain khaidi kisa. Mane chini life o bo mohai jora hamya chaya sokphaio hinkhe chwng aphuru mane aswk kirina rok nangya, chinta rok khaina nangya, ulo bo chini life o mohai salsa din kaham phaio hwnmani. Acha. Hingke o jaga chumui hingke sabo, tai sal hingke sabo? Mane amo wngkha watwi rok phaiphuru hingke chumui kosom khai phaio swkang hingke abono ukologo tal. Hingke o chumui hingmani hingke chini life o tamo bobono hingjak? Mane example sabo to. Chini hamya chaya jora sokphai Hamya jora, acha, good. Hamya jora hwnwi hingma hingke abo khe tamo wngkha chumui. Ar jodi no kaham hwnwi hingma hingke bobo kwlaikha sal. Very good. Okay, mane chumui jokhon naki mwnak wngwi phaikha hingke aphuru kirio borok rok. He da? Borok rok kiri phuru hwnkha khe a kirimani jora srapsani bagwi se wngo hwnmani kok ta. Hingke bo hai khe nini kaisa kaham jora phaiphinai. O kaham jora hwnkhe nini sukhi jibon. A sukhi hwnwi hwnmani hwnkhe tamo nini sal hwnmani kok. Buji khna le? Hingke nok tak swi manglak diba? Omono swijak mano? Swijak mano nok jotono? Mane haino swijaknai pora rok aswk kothin ya do. Pora kwlaisa se. Pora no nwng bujiwi pori nango. Realization khaidi prothom. Realize khaiyawi porikha haino nwng mukhosto simi khaikha. Oboni ortho no simi bekar haino time thang paio. Nwng o pora o boi o je se tongmani a pora no simi mukhosto khai bai wngya nwng kok se bujiya hwnkhe kono lab kwrwi kha. Kok bujikha tabuk?